Jeszcze za starych, dobrych czasów żona od Pytloka, tak wkurzono, poleciała na kopalnię i wali tam prosto do tego gabinetu od tego dyrektora. I ryczy na niego: co wyście łogupli? Co wy robicie? Żeby mojemu Zeflowi dawać medal? Dejcie mu koperta, tak jak wszyscy dostawają koperty. Ja go do dyrektor, ale to jest taki specjalny medal. Jaki tam specjalny medal? To jest order odrodzenia. Panie dyrektorze, odrodzenia to ja jest, a Zefer jest od przynoszenia pieniędzy. Przyleciał chłop do roboty po nagu, ale miał na łepie ino kapelusz, a w ręce miał teczka. Jak go zejrzał ten właściciel, zaraz go wziął na bok. Widzi, że cię wszyscy z ciebie śmieją, coś ty ogłupiał. Co ci się stało? No, szefie, ja był na balance. No ale co to ma wspólnego? No, ja był na balance, no i kolega powiedział hasło. No, jakie hasło? No, powiedział: wszystkie baby do naga. No i wszystkie baby się poseblekały. Potem powiedział: hopy do naga. I wszystkie hopy się poseblekały. A potem powiedział: hopy do roboty. No to, że wziął teczka, kapelusz i przyszedł. Właścicielki przyszła gospodyni, kiedy: wie pani co, ja by chciała mieć podwyżkę. Ona go: dlaczego by ci miała dać podwyżkę? No, choćby ino z tego powodu, no, że ja jest od pani lepsza gospodyni. A kto ci to powiedział? No, od pani Hop. A po drugie, ja od pani lepiej waża. A to ci kto powiedział? No, też od pani Hop. O, jeszcze dodam do tego, że ja jest od pani lepsza kochanka. A to zaś kto ci powiedział? No, ogrodnik. To wiele chcesz tej podwyżki? Przyszedł taki młody facet do takiego ważnego biura, żeby się przyjąć do roboty. No i czego tam? W końcu przyszedł ten właściciel. A tu pan się chce przyjąć do roboty? No właśnie, chciałbym się przyjąć do roboty. No to ja już tu do pana mam robota. Wziął mietła, dał mu go no tu proszę pozamiatać. Panie, pan sobie chyba żartuje. Ja najlepsze uczelnie mam, kurde, nawet w Europie. Takie fakultety, że pan jeszcze takich na oczy nie widział. A to przepraszam. No to muszę panu pokazać, jak to się robi. Spotyka się dwóch kolegów, jeden pyta: no kaj ty to teraz robisz? No wiesz co, w odlewni. No a co wy tam robicie? Opie, nie mogę ci powiedzieć. To jest tajemnica wojskowa. No, a jak wam tam płacą? No, 100 zł od bomby, 50 od granatu. Takiego starego majstra fryzjerskiego przyszedł klient, siadł, no i chciał się ogolić. Ale był tam uczeń, go do uczniowi golgotu. Po chwili ten uczeń wziął i zaciął tego klienta. Majster to widział, się zamachnął i normalnie ten się schylił i ten klient dostał w pysk. Za chwilę zaś z drugiej strony go zaciął. Majster zaś się zamachnął, ten się zaś schylił i zaś drugi raz dostał w pysk. Nagle telefon. Majster poszedł tam do tego telefonu, ten go tam goli i uciął mu ucho. I ten klient go do: panie, weź, kopnij pan te ucho pod szafa, bo jak przyjdzie majster, to mnie zabije.